Good morning, everyone. So, last class, what did we discuss? In last week, what did we discuss? What did we discuss? Simple machine. Yes? So, what is simple machine? What is a simple machine? What is a simple machine? Simple machines. Everyone, what is simple machine? Simple machines are devices with no or very few moving parts. That is called simple machine. How many simple machines are there? 6. What are they? What are the 6 simple machines? Pulley, lever, wheel and axle, wedge, inclined plane, screw. Again, what are the 6 simple machines? Wheel and axle. Next, inclined plane, screw. So what is pulley? Why do you use pulley? Why do you use pulley? To lift heavy objects, we use pulley. What are the examples? What are the examples of pulley? You forgot everything? Okay. Why do you use wedge? Why do you use wedge? To break down the pieces. Did we discuss about lever? No, right? Last class, did we discuss about lever? No? Okay. So today we will learn about how we use this lever. What is this? Okay. This lever we usually use to lift the things. It is perfect for lifting or moving heavy things. Can you give me example of lever? Example of lever. Do you know seesaw game? Seesaw. It is an example of lever. And in lever it has 4 parts. The first part is the bar or beam. What is the first part? Bar. Everyone, bar or beam. This is called bar. And second part is fulcrum. What is it called? Fulcrum. This is called fulcrum. And third is effort. Effort is nothing but the force you apply on an object. What is effort? Effort and force, they both are same. And the next one is load. Load is nothing but weight.
So did you understand what is load and effort? Effort means the force you put on anything. So how many parts it has? Total how many parts? How many parts? 4 parts. What is the first one? Second? Third? Effort. Fourth? Load. Very good. And in liver, it has 3 types. In liver, it has 3 types. The first type is first class liver. Second is second class liver. Third type is. So how many types of livers are there? 3 types. What are they? So in first class liver, the fulcrum is located in between the load and effort. If you can see this picture, where is it located? Where is this located? This is located in between the load and effort. Which part is located in between? Which part is located in the middle? Which part is located in the middle? What is this? Examples of first class liver or scissors and hammer. For scissors, where do you apply force? In scissors, where do you apply force? Did you understand my question? No? While using scissors, where do you apply force? Effort. Where are you applying force? In the end. And here you put the object which you want to cut. So this is load and this is called fulcrum. So fulcrum is in between the effort and load. So this is about first class liver. So did you understand first class liver? Yes? And next is second class liver. In this type of liver, the load is in between the effort and fulcrum. Which is in between? Which part is located in between, in the middle?
Which part is located in the middle? Middle. You know what is meant by middle? You know? So which part is in the middle? Load. So here are few examples of second class. Do you know bottle opener? Bottle opener. Yes? And next is nutcracker. I'll show you the picture. This is nutcracker. So did you understand second class liver? Yes? What is this? You know what is this? Yes. And the last type of liver is third class liver. In this third class, effort will be in between the fulcrum and load. Which part is in the middle? Effort. Here are few examples of third class liver. What is this? Broom. So in the broom, silence. In the broom, where are you putting effort? In the middle, you will try to sweep, right? So you are putting effort in the middle. And here, the load, the dust. And the same way, what is this? Fishing rod. Yes. So how many types of livers? How many types? 3 types. In the first type of liver, which part is located in the middle? Second type, second class, load. Third class, effort. Good. And the next simple machine is wheel and axle. Silence. And the next simple machine, silence. So this is the next simple machine. This is how the wheel and axle looks like. This is called wheel and this is called axle. Axle. And this wheel and axle are used to help moving items or lift objects. To move the items or to lift the objects. So in this, they have 2 important parts. The first part is wheel. The wheel is round in shape. And axle, it is cylinder in shape. You know this shape? Cylindrical.
This is cylindrical shape. So how many parts are there? How many parts? 2 parts. What are they? Wheel and axle. Which shape is wheel? What is the shape of wheel? Round, circle. And what is the shape of axle? Cylindrical. Cylindrical. Repeat with me, cylindrical. So this wheel and axle, there are 2 types. The first type is a machine where force is applied to the axle, and the second type is where force is applied to the wheel. I'll show you the examples. These are the examples when you apply force to the wheel. What is this? So where do you apply? And these are examples where force is applied to the axle. What is this? Giant wheel. In this, the force is applied here. Yes? And this engine. Even in the car engine, you won't apply force at the wheels. You will apply at the axle. Understood the difference? Did you understand the difference? Good. And the next simple machine is inclined plane. Inclined plane, it is a slope. It is not straight, it is slope. And it is used for raising heavy bodies. It is also used to lift heavy things. If I want to lift something heavy, is it easy in a straight road or is it easy in this way? In this way, right? The force required to move an object up the incline is less than the weight being raised. Instead of raising with my own hands, it is easy to move it in an inclined way. So why do you use inclined plane? Why do you use inclined plane? To lift heavy objects, to move, raising heavy bodies. Can you see here? Can you see this picture? This person, he is trying to move this drum in an inclined position so that it is more easy. Here are more examples. Did you understand these examples? Even when you board the bus, you have a small inclined plane. Instead of steps, you have a small inclined plane. Understood? Did you understand inclined plane? Why do you use inclined plane?
to move heavy objects. Very good. And the last type of simple machine is screw. This is how the screw looks like. Even this is cylinder in shape, and these are the parts. In a screw, this part is called shaft. What is it called? What is this called? Shaft. Shaft. And this pointed end is called tip. Tip. T-I-P, tip. And these are called threads. Thread. And the distance between the threads is called pitch. Pitch. So, how many parts? 1, 2, 3, 4. What is this called? Shaft. What is the end called? Tip. And this? What do you call this? Thread. And the distance between threads is called? Distance between the threads is called? The distance between the threads is called pitch. How many parts? 4 parts. Good. Usually, where do you use screws? Where do you use these screws? To the walls? To the wall. These are used, silence. Screws are used to lift heavy items and tight the things to. This is one example. Jar. It has threads. And these screws, they are usually used to lift heavy items and to tight the things. Understood? Examples of screws. And in screws you have different types. This is called bolt. Bolt. And this type is called drill bit. Drill bit. Yes. And for this bolt, it has a nut to close it. And for this, it doesn't have any nut. These are different types of screws. Understood? Yes? So, did you understand all the simple machines? Let me check the time. So, in next class, listen. When do you have next class? You will have an exam. Next class, next week, you will have exam on simple machines for 15 marks. Okay, I will revise everything. So what is this?
Everyone, what is this? This? Pulley. Very good. So, how many types of livers are there? How many types of livers? How many types? Liver, only liver. How many types? Three. Three. What are they? What are the types of liver? First class, second class, and third class. So, in first class liver, which part is in between? In first class liver, which part is located in the middle? Yes, fulcrum. And second class? Load. And third class? Effort. So, how many parts are there in wheel and axle? How many parts? Two parts. What are they? Everyone, what are they? I want answer from everyone. What are the two types? Two parts. Why do you use inclined plane? Silence. Why do you use inclined plane? I want answer from everyone. Why do you use inclined plane? And how many parts are there in a screw? 4. What do you call the distance between the threads? What do you call the distance between the threads? Pitch. Very good. So that's it for today. Do not forget that you will have an exam on all of this, okay? Next class. Did we create the group, line group? Which section is this? Do you have any questions? No? Do you have any questions? No? Okay. Thank you.
นักเรียนคะตอนนี้นะคะปลายทางนักเรียนปลายทางที่เป็นชั่วโมงนี้ด้วยนะคะชั่วโมงหน้าคุณครูที่เป็นคุณครูสอนคู่ภาษาอังกฤษจะสอบนะคะในวันพุธหน้าเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าถ้าสอบคงสอบเฉพาะโรงเรียนเรานะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนปลายทางเตรียมงานมาทำหรือเตรียมมาอ่านนะคะขอทวนนิดนึงเดี๋ยวนักเรียนไปเรียนเป็นภาษาไทยซึ่งที่จริงไอ้เรื่องเครื่องกลอย่างง่ายเนี่ยเทอมแล้วเราพูดแล้วบ้างใช่ไหมคะเครื่องกลอย่างง่ายจุดประสงค์ของการใช้เครื่องกลเพราะอะไรจุดประสงค์ของการใช้เครื่องกลเพื่อใช้ในการผ่อนแรงนะคะเครื่องกลเพื่อมันมีเครื่องกลที่เพื่ออำนวยความสะดวกหรือแล้วก็เครื่องกลที่ใช้ในการผ่อนแรงอำนวยความสะดวกบางครั้งถ้าบอกว่าเครื่องกลอำนวยความสะดวกเราใช้เพื่อความสะดวกเราแต่ไม่ผ่อนแรงอย่างเช่นอะไรถ้าได้เรียนลวดเย็บกระดาษตัวแม็กตัวแม็กจริงๆมันเป็นคานประเภทที่เท่าไหร่ตัวแม็ก2เหรอ1เหรอถ้า1อะไรตรงกลางถ้า1อะไรตรงกลางคะจุดหมุนอยู่ตรงกลางแม็กจุดหมุนอยู่ตรงกลางเลย2แรงต้านอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงกลางแม็กตัวเหยียบตัวแรงต้านตัวเย็บกระดาษอยู่ตรงไหนคะตรงปลายแล้วมือเราจับตรงไหนตรงปลายนั่นเลยใช่ไหมไหนแม็กเย็บกระดาษของใครมีต่อจับได้ทุกตรงและตรงไหนที่ทำให้เราผ่อนแรงที่สุดตรงไหนถ้านักเรียนสังเกตว่าถ้าสมมุติว่ากระดาษมันหนาหรือกระดาษมันแข็งนักเรียนจะเลื่อนมาจับตรงปลายใช่ไหมคะใช่ไหมแม็กเย็บกระดาษมันไม่ช่วยผ่อนแรงเราเลยทำไมไม่ช่วยผ่อนแรงเพราะอะไรคะระยะห่างระหว่างแรงพยายามกับจุดหมุนยิ่งไกลยิ่งช่วยผ่อนแรงแต่แม็กเย็บกระดาษอย่างมากก็แค่อะไรคะแรงพยายามระยะห่างจากแรงพยายามถึงจุดหมุนเท่ากับแรงต้านถึงจุดหมุนมันเท่ากันแค่นั้นน่ะมันอำนวยความสะดวกแต่ถ้าบอกว่ามันช่วยผ่อนแรงช่วยผ่อนแรงหมายความว่าออกแรงน้อยได้งานมากกรรไกรตัดเล็บผ่อนแรงไหมเธอนึกถึงกรรไกรตัดเล็บจุดหมุนอยู่ตรงไหนจุดฟันค่ำอยู่ตรงไหนกรรไกรตัดเล็บระหว่างปลายของตัวแม็กกับปลายของกรรไกรตัดเล็บเวลาเราตัดเล็บปลายอยู่ตรงนี้จุดหมุนอยู่ตรงกลางแต่ค่อนมาทางแรงต้านใช่ไหมคะกรรไกรตัดเล็บเราออกแรงก้านมันยาวใช่ไหมกรรไกรตัดเล็บช่วยผ่อนแรงเราออกแรงน้อยตัดเล็บแข็งๆได้นะคะอันนี้เราเรียกว่าเครื่องกลมันจะช่วยผ่อนแรงเราออกแรงน้อยแล้วได้งานมากพวกนี้นะคะส่วนที่เป็นที่เขายกตัวอย่างล้อและเพลานักเรียนนึกถึงจักรยานตัวที่เราปั่นมันจะไปติดอยู่อีตรงที่เป็นโซ่ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะระบบของล้อและเพลาโอเคนะคะมันไม่ได้ยากอะไรลองไปอ่านเดี๋ยวก็ได้เรียนในคุณครูประภาพันธ์ก็มาพูดแล้วใช่ไหมคะแต่เป็นภาษาไทยแต่ครูเห็นนักเรียนนั่งแบบไม่รู้เรื่องแค่ดูรูปกับดูคำน่าจะพอเดาออกคุณครูเขาบอกคำศัพท์เดี๋ยวถามก่อนศัพท์เราระดับไหน
น่าจะเก่งกว่าครูนะ สมัยก่อนน่ะครูเรียนภาษาอังกฤษตอนอยู่ป .5 แล้วคิดดูไปถามรุ่นปู่ย่าเธอน่าจะยุคประมาณครูภาษาอังกฤษป .5 คัดตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอยู่นั่นแหละไม่ได้ออกเสียงแล้วคุณครูสมัยก่อนน่ะจะให้ออกสำเนียงเหมือนฝรั่งอยู่นั่นแหละพอตอนนี้มาเจอต่างชาติปุ๊บสำเนียงแต่ละที่ไม่เห็นเหมือนกันเลยสมัยก่อนโอ้โหเอออกไม่ได้ก็โดนตีอยู่นั่นแหละไม้กระดานอ่ะไอ้แค่ A B C อ่ะสำเนียงไม่เหมือนก็ไม่ผ่านอ่ะสมัยครูน่าจะรู้ศัพท์น้อยกว่านักเรียนน่าจะเก่งกว่าครูเจอต่างชาติที่ไหนหน้าด้านคุยไปเลยจริงอ่ะเราไม่ต้องเมื่อก่อนเราจะเกรงเรื่องเทนเรื่องประโยคใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าเจอต่างประเทศปวดฉี่ไม่นึกอะไรแล้วเวลาเราพูดกับต่างชาติเราต้องการสื่อแค่ว่ารู้เรื่องปล่อยมันปวดฉี่กับทอยเลทไม่ต้องอธิบายไม่ต้อง where is where are อะไรแล้วแต่มันทอยเลทเขารู้เรื่องเพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้กูถึงบอกว่าเธอตอบเขาไปสำเนียงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณครูพยายามเขาจะ